Sabo pare ase, Volkswagen Polo to paint mari kena bumper, bonnet aro fender paint marise, pura khotom hoise. Multi Brand Workshop te apni khan sabo pare ase, finishing to apni khan sabo pare ase. Multi Brand Workshop, heat chamber te paint mara la ase. Apni khan sabo pare ase, etu marise. Laga lagi hua la ase, hoile mari kena etia khotom hoise. Aro moikhan etia etu gari aise, Creta ase. Etu darwaja, etu darwaja aro etu back side to paint maribole ase. To etu la video bi ahibo. Apni khan sai thakibi, follow kuribi, subscribe kuribi YouTube te. To moikhan video khan dala khan apni khan sabi. Aro bhal lagile ami khan logot ahibi painting tenting la kam karne. Etu etia putti dhalibole ase. Aro etu gari to complete hoise. Sabi complete hua piche kinika dikhi ase. Sabi, bhal dikhi ase. Pura bumper, bonnet aro fender khan paint marise. Sabi. Ekdom. Color bi sabi. Olop candy white ase. To etu la video bi moikhan kali dibo. Apni khan moikhan ke follow kurina aro subscribe kurina rakhi dibi. Thank you so much.